Ngoku sinomzekelo owahlukileyo nonikisa umdla kakhulu kwicala lethu langasekhohlo. Sinezi bhokisi zahlukileyo singabaziyo ubunzima bazo. Kodwa sinazo neziya zimbini zifanayo zilinganayo sizibiza ngokuba ngu-X. Sinayo nalaa bhokisi iluhlaza siyibiza ngokuba ngu-Y. Yona ke akunyanzelekanga ukuba ifane neziya bhokisi zingo-X. Njengokuba sibona ukuba ngasekhohlo sinezi bhokisi zimbini ezingo-X kunye nale ingu-Y, xa sizidibanisa zontathu ubunzima bazo bulingana nezaa bhokisi zisibhozo kweliya cala langasekunene. Zona ke zinekhilogram enye inye kuzo. Umbuzo wethu ke ngokuba nanjengoko sikwazile singakwazi na ukuzibhala le nto iqhubeka kwesi sikali sethu ngokwehlobo lwemaths. Makhe sijonge ke ukuba sinantoni na kweliya cala langasekhohlo. Kweliya cala langasekhohlo sinezaa bhokisi zingo-X zimbini esinokuzibhala ngokuba ngu-2x. Masizibhale ke sizibonakalise. Siphinde sibe nalaa bhokisi inye yona siza kuyibhala ngokuba ngu-plus y. Lilonke ke kweliya cala lethu langasekhohlo isikali sethu singasibhala ngokuba ngu-2x simdibanise no-y. Ubunzima besikali sethu kweliya cala langasekunene bulingana nezaa bhokisi zisibhozo. Masizibhale nazo phaya kwi-equation yethu. Nanjengoko sibona ukuba amacala esikali sethu ayalingana, singatsho sikwazi ukubeka uzilingana phaya kwi-equation yethu ukubonakalisa ukulingana kwe-equation yethu. Umbuzo ke ngoku esinawo ngokuba kule nkcazelo sinayo apha singakwazi na ukufumana ukuba u-X okanye u-Y wethu balingana nabani na. Loo nto singayenza mhlawumbi ngokuthi sisuse laa Y phaya kweliya cala langasekhohlo. Kodwa ke kuza kufuneka ukuba simsuse ngasekhohlo nangasekunene kuza kufuneka simsuse kuba asimazi ukuba u-Y wethu ulingana nabani na. Loo nto iza kusichana naphaya kwi-equation yethu kuba kuza kufuneka senze loo nto yokususa u-Y kuomabini amacala e-equation yethu. Xa simsusile ke lo Y wethu asukube simsuse ngokupheleleyo kuba uza kushiyeka kweliya cala langasekunene kuba impendulo yethu ka-Y ixhomekeke kwimpendulo ka-X neka-X ngokunjalo ixhomekeke kwimpendulo ka-Y. Ngethamsanqa ke sinazo ezaa bhokisi zintathu phaya ngasekhohlo kwisikali sethu. Singatsho siziwelise sizise kwesaa sikali sitsha. Siqale sithathe u-X siphinde siwelise no-Y. Kuza kufuneka ke siwelisile nakweliya cala langasekunene kuba isikali sethu siza kwehla kweliya cala langasekhohlo. Ukuba asiwelisanga nto, masiwelise ke iibhokisi kweliya cala langasekunene sizithathe kwesiya sikali sethu sidala sizibeke kwesiya sikali sethu sitsha. Siyabona ke ngoku ukuba iibhokisi ezintlanu ziza kwenza isikali sethu sihlale silingana macala. Umbuzo wethu ke ngoku ngokuba njengokuba siwelise ezi bhokisi sazizisa kwesi sikali sitsha, singayibhala njani na ngokwemaths? Siyabona ukuba ubunzima besikali sethu sitsha ngasekhohlo bulingana no-X plus Y. Loo nto siyibhale ke kufuphi phaya kwesiya sikali sethu ngasekhohlo. Ubunzima besikali sethu kwelaa cala langasekunene bulingana nesihlanu. Singatsho siyibhale ke ngoku nale nto phaya ngakwisikali sethu, sibhale ukuba ngasekunene sino-X plus Y, ngasekhohlo sibe nesihlanu. Siyazi ukuba isikali sethu siyalingana macala. Singatsho sikwazi ke ngoku ukusebenzisa uzilingana ngenxa yokuba isikali sethu siyalingana macala. Masimbeke ke uzilingana. Nale equation intsha ke size nayo ayisixeleli ukuba u-X okanye u-Y. Balingana nabani na, kuba ingenzeka kuba u-y ulingana no-4, abe u-x elingana no-y, lo gama ingu-y lo ulingana no-1, abe u-x elingana no-4. Into esinokuyenza ke kukuthatha zombini ezi equations ukufumana u-x no-y sizidibanise. Nanjengokuba sisazi ukuba u-x xa simdibanisa no-y phaya kulaa equation yethu intsha ulingana no-5. Xa sinokususa u-x no-y kweliya cala langasekhohlo, kungafuneka sisuse nakweliya cala langasekunene. Xa sinokuthi kwesiya sikali sethu sidala sisuse u-x no-y kweliya cala langasekhohlo, kungafuneka sisuse u-5. Kuba siyazi ukuba u-x plus y ulingana no-5. Xa sisusa u-x no-y ngasekhohlo kwisikali sethu esidala, siza kushiyeka no-x omnye. Makhe sibonakalise ke ngoku le nto phaya kwezaa equations zethu. Xa sinokususa u-x no-y phaya kwisikali sethu, siya kube ke kuyafana nokuba siyabathabatha ngokwe-equation. Makhe ke ngoku siqale sibasuse phaya kwisikali sethu. Masibasuse ngokucacileyo phaya kwisikali sethu, siphinde sibonakalise phaya kwi-equation yethu ngokuthi sithabathe u-x no-y. Kodwa ke ukubonakalisa ukuba siyathabatha kuza kufuneka sizifake kwizibiyeli. Yintoni ke ngoku esiza kuyenza ngasekunene? Siyazi ukuba u-x no-y aba sibasuse ngasekhohlo balingana no-5 phaya kulaa equation yethu. Itsho loo nto ithethe ukuba kuza kufuneka sithabathe iibhokisi zibe 5 phaya ngasekunene, naphaya ke kwi-equation yethu singatsho sithabathe u-5. Makhe sijonge ke ngoku ukuba siza kushiyeka nantoni na kweliya cala langasekhohlo xa sisuse u-x no-y. Makhe siqale ke sibabonakalise ngokuba u-x nala y sibabhale babe negative ngokuthi sibasuse kwizibiyeli. Sitsho sishiyeke nokuba ngaba u-x wethu unegative no-y wethu unegative. Masibabhale ke sibabonakalise. Loo nto ke ithetha ukuba xa sibathabatha u-x ku-2x siza kushiyeka nje no-x omnye. Masiyibonakalise ke le nto ngokuthi siyibhale phaya kwi-equation yethu uba sishiyeke no-x kweliya cala langasekhohlo. U-y no-y bayahlabana ke bona kuba ngenxa yezaa sign, kuba u-minus no-positive bayahlabana. Ngasekunene siza kuthabatha u-5 ku-8, sitsho sishiyeke no-3. Sibe sikwazile ke ngoku ngokuthi sisebenzise isikali sethu ukufumana u-x omnye ukuba ulingana nabani na. Siyabona ukuba u-x wethu ulingana no-3. Umbuzo ke ngoku ngokuba nanjengoko sikwazile ukufumana u-x, singakwazi na ukufumana u-y? Kungalula ke xa sinokuthi sisebenzise esaa sikali sethu sitsha, kuba siyazi ukuba u-x plus y ulingana no-5, yaye siyazi ukuba u-x wethu ulingana no-3. Singayibhala ke ngoku ngokuthi sino-3 simdibanise no-y alingane no-5. Sibonakalise nangoku phaya kwi-equation yethu ngokuba endaweni ka-x sibeke u-3, sidibanise u-y, iyonke loo nto ilingane no-5. Masithathe u-3 ke kuomabini amacala ethu phaya kwisikali. Masimsuse u-3 phaya ngasekunene, siphinde simsuse nangasekhohlo. Xa simsusile ke u-3, siyabona ukuba ngaba u-y wethu ulingana neebhokisi ezimbini phaya kweliya cala lethu langasekunene. Masiyenze ke ngoku phaya kwi-equation yethu, sithabathe u-3 kuwo omabini amacala. Ngasekukhohlo siza kushiyeka no-y kuba oo-3 bayahlabana. Ngasekunene sishiyeke sithabathe u-3 ku-5 sishiyeke no-2. Sibone ke ngokuba ngaba u-x wethu ulingana no-3 logama u-y wethu elingana no-2. Singatsho sikwazi ukuyivavanya ke loo ngokuthi sithabathe aba-3 bethu babini benza u-6 sibadibanise no-2 ka-y, loo nto ilingane no-8. Xa iyonke ke loo nto ilingana nala 8 uphaya kweliya cala lethu lesikali phaya ngasekunene, ngenxa yokuba ngaba oo-3 ababini no-y omnye abenza u-8 balingana la 8 kweliya cala lethu langasekunene.